Orèng soghi nèka bânnè sè pèssèna bânnya', Ka', tapè sè andi' dhiddhi' tapè asokkor. Orang itu yang dinamakan bahagia bukan yang memiliki banyak harta, dhiddhi' tapè dhâddhi lanjhângnga barokah sajân semma' ka Allah. Nèka bhunga. Andi' sapè nèng sèttong, kèng asokkor ka Allah. Alhamdulillah, andi' sapè, Pangèran, sèttong. Sèyang kaulâ ta' nganggur bisa ngarè', bâdâ lo-parlowan kennèng juwâl, bâdâ acara kennèng bellè, sèttong sapèna, kèng atè asokkor. Bhunga luar biasa. È Jhâlâu andi' sapè sanga', kèng ta' ngèdhâ tèdung. Kèra-pèkkèran. Dhâddhi kaulâ bân arè lambâ' nèka maca shalawat 1000. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Arapa? Polana ijazah nèka soghi. Jhâ' terro soghi. Alhamdulillah. Dhân kaulâ mangkèn ngakan ta' pernah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Fassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan sè malem mangkèn sami-sami hadir è ka'dinto tempat. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Rafi'uddin Ahmad. Beliau selaku pembina Majelis Zikir dan Shalawat Nurul Huda, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ta' kalèp ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdul Ghafur, jhughân abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Muhdar, ajunan sè molja Kiai Haji Sirajuddin, ajunan sè molja Kiai Haji Asraqi, ajunan sè molja Kiai Haji Fathur Rahman, ajunan sè molja Kiai Haji Adnan, ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Thayyib, ajunan sè molja Kiai Haji Dhafir, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Wafiqur Rahman. Bhândhâ sadhâjâ para kiai, para ghuru sè hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Tapè meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mangorangè rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, pini seppo, secara khusus pemangku Dhisa Rombu. Alhamdulillah, beliau hadir di tengah-tengah kita, èngghi ka'dinto Bapak Saiful Bahri beserta seluruh jajaran-jajaranèpon. Tor jhughân segenap jajaran panitia penyelenggara haul dâri Bhuju' Lèsan bân sadhâjâ dzurriyah-dzurriyahèpon sè malem mangkèn hadir, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Alhamdulillah, kalabân èdhi takdir bân kasokan Allah, kaulâ sareng ajunan bisa hadir è ka'dinto tempat dalam rangka sè partama adzikir ka Allah kalabân pamaosan shalawat. Sè nomer duwâ', kè'-nyalèkè' ka orèng sè paraddhu ka Allah, èngghi ka'dinto bhuju'. Kalabân pangarep kasaèyan kadhi ka'dinto, lèngghi bân orèng-orèng saè èpapagghuna sareng Allah sampè' dâ' ka akhèrat. Karna shalawat ka'dinto termasuk sèttong amalan sè bi' Allah nèka ta' ètolak. Jangankan dâlem kabâdâ'ân ikhlas, ca'èpon ulama sanaos riya' shalawat nèka pagghun ollè ghânjhârân. Bahkan, sè èmaksod orèng sè maca shalawat sakalèyan èkèrèmè otabâ èbâles sareng Allah kalabân 10 shalawat, ka'dinto ketika èbâca ghafilan an dhahri qalbin, sala atè ta' khusyuk, pèkkèran ta' jhuntrong, mèkkèrè kulkas. Mè' aghellâ', Bu. Nèka pagghun èberri' ghânjhârân 10 sakalèyan. Lah, ketika baca shalawat satu itu dalam keadaan khusyuk, maka la ya'lamu ajrahu illallah. Maka tidak ada yang tahu bârâmpa bânnya'na ghânjhârânna kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ajunan bhâghellâ' sè sambi athek-kèthek, napa kèng khusyuk, napa kèng ngantok, ta' onèng ghulâ. Sè jelas sampèyan nèka bhâkal èghibâ bi' Kanjeng Nabi. Amin. Ghulâ budiyân kèng ngèrènga majelis dzikir dan shalawat Nurul Huda, karna ghulâ pernah ngèrèng ka kanto. Dhâddhi ghulâ ghu'-lagghu' mon sampèyan ka sowarghâ kabbhi ghulâ akatènga, sènga' jhâ' kacar, lho. Mandhâr bi' Allah padâ'â salamet. Amin. Allahumma amin. Allahumma. Terus, ada majelis dzikirnya juga, maka majelis dzikir sè anyama ilmu. Bâdâ majelis dzikir yang hakikotan, kadhi ghellâ' baca shalawat, ada dzikir yang ilmu. Maka ketika majelis dzikir ka'dinto èhadiri kaulâ ajunan, ca'èpon ulama, jangankan sampèyan paham dâ' dhâbuna ghuru kaulâ sareng ajunan sè ampon èatorraghi, otabâ sè bhâkal èatorraghi, ta' ngartè pagghun èsapora dhusana. Amin. Napa-napa polè sampèyan ngèdhing, ngèdhâ pagghun èsapora dhusana. Mangkana mon pangajiân ghi' ta' marè bâdâ sè tèdhung, jhâ' jâgâi, nyarèaghi bhântal bân sapo' dhâggi'. Kèng karo ghulâ bân sampèyan mon karo èkabâlâ, sè rassa hadir ka majelis dzikir dan shalawat, dhusana èsapora, atè ta' patè ngejjhit, èngghi napa èngghi? Polana saporana dhusa ta' peddhâng, pas coba kalèbun aberri' pangomoman. Sè rassa hadir ka acara haul bhuju' lèsan, majelis dzikir dan shalawat Nurul Huda, maka molèna bhâkal èberri'na obâng satos èbuwân, èambâ'â è embong lao'. Ngakopa' mon dâ' iyâ. Mon pas èkabâlâ satos èbuwân èambâ'â è embong lao', haram makè romana è dâjâ molè ka lao' kabbhi. Tapè alhamdulillah, kaulâ ajunan bânnè bâdâ pangomoman dâri kalèbun, kèng polana è ka'dinto tempat keramat, tempat molja, makbarah bhuju' lèsan, pas bâdâ majelis dzikir bân shalawat, makè sengka èjâ-kajâ, mandhâr bi' Allah èsapora'a kabbhi. Allahumma. Makanya nanti setelah bangun dari majelis, dâwu Allah, "Qumu maghfuran lakum," jâgâ-jâgâ kabbhi, kakè dhusana èsapora. Malaèkat mator, "Pangèran, jhâ' sapora kabbhi, sè hadir bânnè kèng terro asholawatna." Apa? Bâdâ sè hadir kèng penasaran polana koca' Tad Holil dâri Bhângkalan ghântheng, kok. Maka ketika maso' majelis, kor la alèngghi è kanto sampèyan, napa saos nyata sampèyan, napa saos karebbhâ sampèyan, kor alèngghi bân orèng-orèng saè maso' ka majelis shalawat bân dzikir mangkèn, maka sampèyan bi' Allah pagghun èsapora dhusana. Amin. Amin, Allahumma. Dan saya ucapkan selamat dan sukses atas milad yang kedua dari Majelis Dzikir dan Sholawat Nurul Huda. Mudah-mudahan tetap istiqomah memasyarakatkan sholawat dan mensholawatkan masyarakat, sehingga majelis ka'dinto bisa dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan asambhung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, bân mandhâr majelis ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân sampèyan èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Karena dengan majelis ini kita berzikir, dengan majelis ini kita mengingat Rasulullah, dengan majelis ini kita diingatkan tentang siapa baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena molaè lagu nga' nèka pastè ngabâlâ, "Wa kafful Mustafa kal wardi nadi, wa itruha yabqa idza massat ayadi." Kanjeng Nabi nèka mon apellowan, pellona nèka ro'om. Mon sampè' bâdâ astana sahabat nyeddhing ka Kanjeng Nabi, cekka' pellona Kanjeng Nabi. Ro'om manèka mon karo tello arè ta' èlang, cekka', Ka', percis bân pellona sampèyan. Mon kadhung cekka' kapè'-kapèng kalambhi makè èdinso pas ta' ngalto', yâ, Bu'. Kapan èjemmor pas dhâddhi tor-totor. "Wa la dhillun lahu bal kana nura." Kanjeng Nabi nèka bâdâna tèra', mangkana Kanjeng Nabi mon teppanè tèra', Kanjeng Nabi nèka tadâ' jâng-bâjânganna. Mangkana ca'èpon ulama, mon è Mekkasân bâdâ orèng ngako, "Saya punya rambut Rasulullah, kaulâ andi' rambuddhâ Kanjeng Nabi, ollè dâri Turki, ollè dâri Yaman, ollè dâri Syria." Ghâmpang ètèsna, obu' nèka aslina apa bhunten? Terraddhângaghi ka arè, mon bâdâ jâng-bâjânganna bânnè obu'na Kanjeng Nabi, obu'na Tèmès Naji jiyâ. Oleh karena itu, dengan majlis zikir dan sholawat kita kenal kepada Rasulullah, kita nyambung dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, mandhâr majlis zikir ka'dinto dhâddhi lan-jhâlân kaulâ ajunan èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma. Secara akal, para bapak, para ibu, kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman bulân Molod ri'-bâri'eng. Kaulâ panjhennengngan mon maso'a sowarghâ kèng ngandhâllaghi amal ibadah, secara akal ta' maso' sowarghâ. Aponapa sabâb? Ibadah napa bi' kaulâ bân sampèyan sè èandhâllaghina? Adâ' èngghi. Bhâjâng, jhâ' abhâjâng kaulâ bân sampèyan dhântè' sponsor. Mon ta' sponsor, ta' abhâjâng. Masjid makè adzan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Ca'na sè lakè', patè'è TV jhâ' lè' adzan, nyambit. La ngèdhing, la ngèdhing, ta' ghupek, ta' ghupek. Sè abhâjângnga, dhâggi' pan sponsor, jhâ' ro'-noro' apa cangko'. Kapan sponsor, pas dhuli gerjek-gerjek ngala' wudu, sajâdâna èrèt, èyèmpar jhâ' dâ' TV-na, orèng ngadhep bârâ', cèthak ngadhep dâjâ. Nèka sè èandhâllaghina. Jhâ' sabellunna abhâjâng, HP-na èlang dhing sè lakè', è-miss call maso', dâ' emma HP. Èsarè ka kamar, tadâ', èsarè ka jeddhing, tadâ'. Bâkto para' tadâ', abhâjâng. Allahu Akbar. Adhu, èjhâk ka sapèda ongghu HP. Yâ sampè' assalamualaikum, enga' kejjhâk ka sapèda. Lah, sahabat Rasulullah, ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Ali, sè ketika asolat ètombhâk dâri budi. Ketika asolat nèka ta' èghâressa, jhâ' bâdâ tombhâk è tengnga nèka ta' èghâressa. Sahabat Rasul nèka mon la kadhung asolat, ketika masuk takbiratul ihram, Allahu Akbar, alam nèka èlang, tè. Alam nèka èlang, bi'. Sè bâdâ karo abâ' dhu-padhuwân sareng Allah. Mangkana makè ècoco dhi budi ta' èghâressa. Kaulâ bân sampèyan abhâjâng, jhâ' rengngè' lèbât rowa ègheppa. È dimma sè ta' èghâruwa mon abhâjâng, jhâ' makè tengnga ghâtel, èngghi napa èngghi? Abhâjâng è masjid. È adâ' ro bâcaan khotib Bilal, jadwal solat, èpamarè sè èbâca, Ka'? Adhep ka bâbâ sajâdâ, ghâmbhârrâ ka bâbâng-labâng apa èbitong, tung, duwâ', tello', empa', tung. Artèna kaulâ bân sampèyan abhâjâng nèka, abhâjâng mon abhâjângnga kèng ta' khoso'. Èngghi napa èngghi? Kèng jhâ' paham bu sè abhâjâng bulân sanèka, yâ mon sanèka kaulâ ta' abhâjâng, Tat. Kalèro. Bâdâ sè atanya, "Tat, kaulâ nèka abhâjâng mon abhâjângnga kèng ta' khoso', kadhi napa?" Bagus, ca'na kaulâ. Abhâjâng kèng ta' khoso' jiyâ bagus. Sè ta' lebur jiyâ mon khoso' kèng ta' abhâjâng. Bâdâ è Bhângkalan sakejjhâ', Allah, Allah, abhâjâng tè, atè congè. "Aqimus sholata li dzikri," bhâjâng jiyâ untuk enga' ka Allah, dhâbuna Allah. Dhâddhi kor atè enga' makè èsabâ' abhâjâng, nyaman. Insyaallah, ghu'-lagghu' atèna tho' sè maso' sowarghâ. Mon orèngnga potton, yâ. La kaulâ ajunan ketika bingkengan berada di hadapan Allah. Makanya Allah mengajarkan, "Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arja indana min a'malina." Bânnè marghâ amal ibadah kaulâ ajunan sè èarep partama rahmat Allah. Kaulâ bân sampèyan dhusa bânnya', kèng kaulâ bân sampèyan onèng bahwa pangaporana Allah lebbi rajâ, lebbi lowas ètèmbhâng dhusa sè èkalako kaulâ ajunan. Èngghi napa èngghi? Mon abahas dhusa mangkèn, Ka', ya Allah, ta' osa kalowar, è compo' dhusa, ta' osa kèng bâdâ è pasar, pangajiyân mantan mon sèyang nolè ghulâ ta' antem ka dhusa, jâ. Jâ' ghulâ pangajiyân mantan apidato, yâ dâ' ghulâ nè'-binè' ngemban ana' sambi ngajhi. Tempona pangajiyân ghi' ta' marè, ghulâ tempona acara, mapah ana' nangès. Oe! Oe! Embu' jâ' pas èkaloppaè jâ' bâdâ rèng acaramah, mokka' kancèng, mokka' kancèng, pas makalowar bâgân. Iyâ, mon ca' jerrèng, Bu', kakè sè èkoca' bi' engko', Bu'. Iyâ, mon ka ghulâ, alhamdulillah. Jâ' rèng ta' nyarè kèng èyangka', yâ. Bâdâ mangkèn calana polè nyamana calana legging. Onèng legging sampèyan, Bu'? Legging nèka dhâlemman, Bu'. Mon alegingan sampèyan arogan polè. Kaulâ sakalèyan toman pangajiyân è Bhângkalan, lem-malem ngallè ka Katapang. Dhâri Bhângkalan langsung lèbât Dâjâ, dâpa' ka Nyowates kaulâ ngakan, tempona ngakan pas bâdâ rèng binè' mellèya nasè', kalambhina nyèccèng pas alegingan bâriyâ. Lebur enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâs, ro. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Kaulâ sè ngakan pas serba rèpot, Ka'. Mella' peddhâng lemprosakken ghâllu talèna jiyâ. Meddhem nasè' tako' teppa' ka èlong. Kèr-pèkkèr ghulâ pola jhâ' adhâ-bâdâ jhâ' cang ghulâ. Kèr-pèkkèr èman mubâdzir karè bâdâ ta' èjhelli. Jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Khuffatin nar bisyahwah," lan-jhâlân ka naraka nèka pastè napso nèka senneng, pastè lebur. Mangkana sampèyan torè jâgâ bâng-sèbâng, ma'lè kaulâ bân sampèyan padâ salamet è jhâlân Allah Subhanahu. Mangkana sampèyan nèka mon kalowar tinggal, Bu', pangèbir, totopè aurat, mon bâdâ è roma la pasang kabbhi sè ken-sekken, jâ. Beddhâ' jâ mon kalowar jâ angghuy, jâ' ka pasar Pellengnga'an pas èpasang kabbhi. Waduh, mon ngabâssaghi è pasar ghulâ sè ngalèbât sèyang ngamowana tè-potè, kèng lè'èrra celleng. Aobâ dimma jâ, Bu'? Ella bi' na'-kana' èkoca', nasè' ghuring beddhâ' ètobung. Mowana glowing sokona ambung. Abâ jâ' ghellâ' kakè sè ko'-cangko', Bu'. Akopa'. Mè' pas ta' totodus rèya. Obâ, Bu', obâ. Ghulâ pangajiân è man-kamman ngabâlâ ka bu'-embu' jâ. Mon terro raddhinna nèka bânnè beddhâ'. Jâ' terro kadhâng sampèyan sè masang alis lè ka haram mon 3 jam ta' marè, Ka'. Mantan pokol 9 masang alis kol 8, haram kol 10 ta' marè alis jâ. Sè kanan lekkas, sè kacèr sè èpapadâ'â bân sè kanan jâ po'lot tèdhâ èlang koncong. Posang jârèya todi ètajemmè polè, marè ètajemmè bâri'in oli. Panè pasang olina bânnya' ghâllu cabrak èkosot polè. Laèn pèpèna, pèpèna bârna pètto', ebbing, bungo, mèra, dongker, beddheng, pola tao rèng ta' antem ka bungkana nyèyor. Mon terro beccaa bânnè beddhâ' sampèyan. Sè partama, kènga'è, pahamallaghi nèka. Daimul wudu, ahli audu, Bu'. Bhâtal audu, bhâtal audu, bhâtal. Sampèyan padâ imul hadas sakento' etto' ènggi. Daimul wudu, kèng sampèyan jân abeddhâ', jân ta' kèra audu. Mantan pokol 1 ngabeddhâ' kol 11, pas mantan marè kol 3, haram bâgi dhuhur èlang ta' kèra abhâjâng. Arapa? Sè audu'â tangghung, tako' beddhâ' èlang. Ta' osa beddhâ' pas audu'â, alipennan kapan tebbel, ngoca' pas ta' akèkkep, Ka'. Dâ' emma, Bu', entar ka ghuru. Kon sapa? Kon tang sakoko. Bâdâ apa? Nyambelli sakè. Aramon ngoca' nyambelli sapè. Tako' èlang lipenna jiyâ. Kènga'è sè partama mon terro raddhinna, daimul. Bânnè pas aobâ bân daimul wudu, bânnè. Kèng sè ngabâs senneng. Bâdâ rèng binè' nèka raddhin kèng sè ngabâs nobugi. Bâdâ orèng binè' nèka biyasa mon parlo bâ'-jubâ' kèng èabâssaghi jân lebur. Orèng mon ahli audu, bânnè kèng mowana aobâ, kèng sè ngabâs pas lebur kabbhi. Kaulâ nèka ghu patè ghântheng aslina, Bu'. Wuh, jhâ' pas peddhong bân aqua bi' ko' ngara rèya. Mon orèng pas èkabâlâ bâ'-jubâ'. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', mon terro raddhinna sampèyan, pabânnya' maca sholawat. Kanjeng Nabi nèka bâdâna tèra' tafa'ulan wa tabarrukan bin Nabi. Ma'lè sampèyan asinar kèya, ma'lè sampèyan tèra'. Mala ca'èpon ulama, mon è compo' nèka terro tèra'a, pabânnya' masholawat dâ' Kanjeng Nabi. Karna Kanjeng Nabi nèka bâdâna tèra', sè ka'dimma bâdâna Kanjeng Nabi matèra' roma, sampè' ulama adhâbu, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji." Ya Rasul, salamun alaik ya rafi'ni wad daraji atfatai ratal alami ya uhailal judi wal karami. Mon bâdâ roma ètempati ajunan, pas tèra' kabbhi ta' apettengngan. Dhâddhi bâdâna Kanjeng Nabi sakèng dhâri tèra' sampè' roma nèka tèra' marghâ bâdâna Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana mon sampèyan terro tèra'a, pabânnya' maos roma terro tèra'a, amolodhân, maca'aghi sholawat, maosaghi pamaosan sholawat ala asyrafil anam. Tat, ghulâ marè asholawat, ghulâ marè amolodhân, roma ghulâ mè' pagghun petteng. Mon sampèyan la marè amolod, marè maca sholawat, romana pagghun petteng, tèngghu kilometerra, Ka'. Tako' kèng pulsana tadâ'. Bânnè, bânnè pan maca sholawat, pas roma tèra', bânnè sanèka nè ca'na na'-kana' santrè itlaqul makan wa iradatul hal. Sè èsebbhut nèka tempat sampè' sè èmaksod kabâdâ'ânna. Mangkana dhâbuna ulama, "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Mon sampèyan sompek, Sampèyan rowet, sampèyan bânnya' masalah, ghibâ maca shalawat, insyaallah èlang. Dâ' mangkèn ghulâ bân sampèyan kan rowet kabbhi dâ' compo' nèka. Dâpa' ka kanto, ashalawat, alhamdulillah, rowet ghulâ bân sampèyan èlang. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mon sampèyan bânnya' musibah, sampèyan bânnya' masalah, sampèyan rejhekkèna malarat sara, alako kèng ta' lem hasèl, bânnya' maca shalawat. Ya'tika bil faraj. Bi' Allah kabhungangan bhâkal èparèngè ketika kaulâ ajunan ahli maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi, bi jahin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalabân kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi. Sampèyan è compo', Ka', andi' rajhi, dukat, to. Jhâ' labân maca'aghi shalawat, boy. Kapan sè binè' ghighir, "Kakè, Ka', peppa'an korang ajhâr." Pas manjheng, "Shalatullah, salamullah." Insyaallah ngalto' cobigghâ, Ka'. Yâ mon èbhârengngaghi, Bu. Maksodda ketika neng-enneng pabânnya' maos shalawat. Bânnè pas ambu sè duka, insyaallah ollè sakorangan. Kèng coma mon rèng binè' duka nèka la biyasa, Ka', ngghi. Ta' osa terlalu jibâ ruwet. Imam Ghazali toman adhâbu, "As-sabru ala lisanin nisa mimma yumtahanu bihil auliya." Sabbhâr dâ' kalèsanna orèng binè' bânnya' dhâddhi cobâ'ânna para wâlina Allah. Orèng nèka lambâ' bi' Allah èangka' dhâddhi wali, èangka' dhâddhi bhuju', èangka' dhâddhi orèng sè khusus, kèng marghâ andi' rajhi. Bânnya' akandhâ, calèpèr, ghighir tho', sè lakè' ta' alabân, ètahan, sè lakè' èangka' dhâddhi wali. Bânnè marghâ bânnya' abhâjâng, bânnè marghâ bânnya' apasa, kèng sabbhâr kalèsanna sè binè' èangka' èpadhâddhi wali. Mangkana mon sampèyan sè hadir nèka para bapa' andi' binè calèpèr, man-paèman, Ka'. Pola sampèyan kèng wali, yâ. Yâ pola wali morèd lèka. Kor la obu, insyaallah kacapak bân taon, yâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Shalawat, tat. Ca'èpon mon terro mora'a rejhekkè, èpakon maos shalawat. Ghulâ la maca shalawat, tapè ghulâ mè' ta' lem soghi. Bânnè, pas langsung soghi. Ulama bhidhâ pendapat, bâdâ sè adhâbu bânnya' dhunnyana, bâdâ sè adhâbu bânnya' rejhekkèna. Bânnya' rejhekkè bân bânnya' dhunnya nèka laèn. Laèn ta' laèn? Laèn. Bâdâ orèng nèka dhunnyana bânnya' kèng rejhekkèna tadâ'. Soghi, obângnga bânnya' è bank, mobilla ebbâ', pèssèna bânnya', tanèna ta' èabi', kèng èteppa'è panyakèt darah tinggi. Ko' sapè ta' endâ'. Ko' embi' ta' ngadâ' engko', Cong. Enjâ' naè'. Soghi mon soghina, èteppa'è kencing manis, kencing paka', kencing celo', kabbhi bâdâ. Katè, pas ta' endâ'. Ghulâ bân sampèyan dhunnya ta' andi', pèssèna ghi' naotang. Kèng ta' andi' panyakèt. Alhamdulillah, mon èka-angka'è kon orèng karo pèrèngnga sè ta' lowang. Mon èangka'è ko' sapè pas èthok-thok bân lem-pellem èpaghemmedhâ' sakalè. Èngghi napa èngghi? Ghulâ bân sampèyan ta' andi' mobil, kèng bân arè nompa' mobil. Bâdâ orèng sè andi' mobil, kèng ta' terro sasakalè ka mobil. Di perumahan ada salah satu perumahan elit. Sè neng-enneng è dâlem nèka dosen, doktor, profesor, pro ola', pro taonan, pro sèghi. La grupan jâ la. Bânnè orèng sè biyasa. Itu perumahan elit. Yang berada di lingkup perumahan itu dokter, ada yang menjadi dosen, ada yang menjadi direktur, ada yang menjadi insinyur. Kèng sayangnga, rata-rata sè bâdâ è komplek nèka nè, andi' panyakèt kabbhi, sehingga bi' dokter ketika aparèksa, "Mas, sampeyan kalau pergi ke kantor jangan naik mobil, jogging saja, berkah. Agar kolesterolnya itu sampeyan menurun, agar karolinya ma'lè sampeyan nèka apellowan." Dhâddhi sampeyan nèka mon ka kantor berangkat nèka jhâ' amobilan, berkah. Lem-malem molaè dâri kantor, berkah kèya. Ma'lè sampeyan apello, ma'lè kalori terbakar, sehingga penyakit kolesterol, darah tinggi nanti bisa diatasi, ma'lè ta' jân sara. Kabbhi ghi' soghi, Bu', mobilla Alphard, mobilla Pajero. Onèng Alphard sampèyan, Bu'? Alphard nèka ghân sa M 200. Onèng sa M sampèyan? Sa M jâ mon èkabelli cendhul, rombhu rè. Banjir, Bu'. Mobilla Alphard, kèng bân arè ka kantor berkah. Mobilla Pajero, kèng ta' toman èangghuy. È komplek nèka bâdâ ustad tugasan sè atugas è mosolla untuk ngajhâr bân ngajhâri ngajhi na'-kana' dâri pottrana para profesor nèka. Kebetulan ustad nèka bân malem bâdâ èonjhâng pangajiân dâri komplek laèn. Sèttong bâkto èonjhâng komplek sè mojhâu. Parlo amobilan. Akhèrra sè ustad tugasan nèka mator ka sèttong profesor, "Prof, pola jhâ' ngènjhâma mobil sè bâ'-jhubâ'ân ka sèdhing sampèyan. Ghulâ mangkèn bâdâ pangajiân jhâu." "Ghibâ, Cong, ghibâ. Ella jhâ' ghibâ sè bâ'-jhubâ'. Pajero jâ ghibâ. Abit ta' èangghuy jâ. Ma'lè anga'. Ghibâ bân supèrra. Ta' toman èangghuy jâ. Ma'lè èangghuy ghibâ." Ghibâ. Ghu' malemma tatangghâna ngoca', "Jhâ' karo dhing jhâlâu, Lè', ghibâ, Lè'. Maghi dhi' ghulâ Alphard ghibâ kèya, èko." Ustad nèka ta' andi' ponapa, kèng bân malem masalèn Alphard, Pajero, Innova, sè andi' berkah, Bu'. Nèka nyamana andi' dhunnya kèng ta' andi' rejhekkè. Ngghi, kaulâ bân sampèyan dhunnya ta' andi' kèng rejhekkèna andi'. Bâdâ orèng soghi nèka ta' ngèdhâ tèdung. Kaulâ bân sampèyan napa-napa polè kèng marobbhu, ngajhi tèdung. Arapa? Tennang. Kèng alako mècca' è pasar Pèlengnga'an, panompang ta' lem-nemmo. Ngèdhâ. Padahal tèdung è pècca' jârèya wet sokona è attas, cèthagghâ è bâbâ. Ngghi napa ngghi? Dhâddhi, èkèr-pèkkèr manossa nèka bâdâ, dhunnyana bânnya' kèng rejhekkè bi' Allah èpasempit, kaulâ bân sampèyan, alhamdulillah, ta' andi' dhunnya kèng rejhekkèna bi' Allah èpalancar. Allahumma. Hebatta polè orèng malarat nga' kaulâ bân sampèyan nèka, lekkas nemmo nga'-bhunga'an, èonjhâng mokoddaman bi' tatangghâ, èberri' salabet 5.000. Dâpa' ka roma bhunga èciom, "Alhamdulillah, andi' 5.000. Arè mon nyarèyaghi 3.000 aghi ollè cahaya." Ngghi napa ngghi? Sè soghi 100.000 dâ' faidana. Hebatta polè dhâddhi rèng malarat nga' kaulâ bân sampèyan nèka ta' toman andi' panyakèt. Orèng ghi-soghi è Sorbhâjâ, yang punya hotel, yang punya pabrik, yang punya perusahaan, tèngghu bi' sampèyan riwayat kesehatannya. Kanker, tumor ganas, darah tinggi, kolesterol, komplikasi. Kaulâ bân sampèyan adâ'-adâ' andi' panyakèt. Ngghi? Adâ'. Mè' andi'â panyakèt jhâ' lo' toman èparèksa'aghi. Otaona karo tapegghek, kè' cèthak. Kè' tabu', tao apa ngalajiyâ. Sakè' apa kè ngalayo rapi mènnya', kabbhi nya' gas, kè. Pala sara è madâjâ, yallè ka malao', dâpa' ka malao', matè. Adâ' dâ' panyakèt kaulâ bân sampèyan, ghi. Lah, nèka penting nèka. Penyakit nèka yang menyebabkan kesembuhan itu 80% itu adalah cara nalar, berpikir, saraf, 20% adalah obat. Kaulâ bân sampèyan nèka makè sakè' tumor, ta' tao jhâ' tumor, mangkana nang-tennang. Mangkana rèng tanè nèka bânnya' makè sakè' sara, ta' lem tè-matè sampè' abit. Ta' jhân sara. Mon teppa' ka sè soghi jhughâ ghi' bâkal Sorbhâjâ. Sakè' apa, Pak? Komplikasi. La cekko'en è Sorbhâjâ. Ta' langkong, Pak, ghi. Dân kaulâ kakorangan alat medis, mungkin langkong saè èbhâkta dâ' Jakarta. Ètanya'aghi ka Jakarta. Ta' bisa nèka ghibâ ka Singapura. Dâpa' ka Singapura, matè. Sè matèna ghi' biaya bânnya', kaulâ bân sampèyan dâ' biayana. Apa biayaaghina? Ella karo kosong lèncak, yâ. Pala olo bârâ' sakè' ta' lem sara, sakè' ta' lem bârâs, yâ obâ lèncak ka Polo Tèmor, dâ. Olo Tèmor matè. Artèna kadhi napa? Kaulâ bân sampèyan mon ahli maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi, mungkin dhunnya biyasa. Mungkin kaulâ bân sampèyan ta' soghi, kèng odi' èpatekka hajhât. Amin. Mungkin dhiddhi' pèssèna kaulâ bân sampèyan, kèng mon ahli shalawat Kanjeng Nabi, aromasa bânnya'. Orèng soghi nèka bânnè sè pèssèna bânnya', Ka', tapè sè andi' dhiddhi' tapè asokkor. Orang itu yang dinamakan bahagia bukan yang memiliki banyak harta, dhiddhi', tapè dhâddhi lanjhângnga barokah sajân semma' ka Allah. Nèka bhunga. Andi' sapè nèng sèttong, kèng asokkor ka Allah. Alhamdulillah, andi' sapè Pangèran sèttong. Sèyang kaulâ ta' nganggur bisa ngarè', bâdâ lo-parlowan kennèng jhuwâl, bâdâ acara kennèng bellè, sèttong sapèna, kèng atè asokkor, bhunga luar biasa. È Jhâlâu andi' sapè sanga', kèng ta' ngèddhâ tèdung. Kèr-pèkkèran, dâ' remma carana è Jhâlâjâ sapèna sè sèttong èbelliyâ ma'lè èbâghi, ma'lè sapèna dhibi' ghenna' 10. Èngghi, belum tentu soghi nèka pas marè tennang, belum tentu. Terbukti bânnya' orèng soghi ta' ngèddhâ tèdung, ternyata pèssè ta' bisa mellè ngèddhâ. Bânnya' orèng soghi nèka ta' tennang, ternyata pèssè ta' bisa mellè bhunga. Kaulâ bân sampèyan pèssè ta' andi', kèng bi' Allah èberri' kabhungaan tekka hajhât. Amin, Allahumma. Mangkana sampèyan sokkor, Ka'. Enga' napa'a saos orèng mon asokkor, insyaallah saè. Andi' rajhi, mon terro sennengnga, jhâ' bhândhingngaghi bân binèna tatangghâ. Sokkori, andi' binè rènjhâng, "Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ enga' kalandaur." Arapa, Ka'? Nyaman, Lè', mon mornè moro sompaor, ta' osa ngala' ghâlâ, tang binè parandhâng ollè tello'. Andi' binè pandhâ', alhamdulillah, tang binè ngèlè. Arapa? Mon korè ghâgghâr ka bâbâna lomari, ta' ghi' ngallè lomari, èpanyono' eppas dhi bâbâna. Andi' binè lempo, alhamdulillah, tang binè padâ bân drum. Arapa? Makè ta' èpakanè ghân 3 arè ta' katara. Andi' binè koros, alhamdulillah, tang binè karè kolèng bân kento' ngetto'. Arapa mè' dâ' iyâ, Ka'? Yâ, ontong, Lè', mon binè koros. Jhâ' mèkkè la èghibâ entar ka Mekkasân kottha, abâli ka Tamperru, pas entar ka Rombu polè, èghuncèng ka sepèda. Haram ebbâna sepèda, ta' sèpèt sakalè. Jhâ' sè binè ngambâng è budi. Andi' binè konèng, alhamdulillah, tang binè glowing. Nasè' ghuring bâddhi pèrèng, makè glowing mon ding orèng toron. Alhamdulillah, tang binè konèng, glowing. Arapa, Ka'? Ta' osa mellèyaghi Citra Beauty lècèng. Andi' binè celleng, alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ potthon, Pangèran. Arapa, Ka'? Mon binè potthon jâ ca'na rèng rombu, mon celleng jâ anga', ho. Ontong, Ka'. Iyâ, Lè'. Mon andi' binè petteng jâ lebur, Lè'. Mon la jân-ojânan pas matè lampu ro, Lè'. Nolè sè binè èlang. Bi' sè lakè' èsarè ka tèmorra roma, dâ' emma kakè, Lè'. Èko ta' noro' bunte' è budina kèng ta' èkatèla. Andi' binè èlongnga mancung, alhamdulillah, tang binè èlongnga enga' kerana masjid. Arapa, Ka'? Lekkas dâpa', Lè'. Umpama sampèyan terro sè mancung bi' Allah èberri' sè terpa, alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ èlongnga asèla, Pangèran. Enga' kalampok kennèng ngèdhâ. Sala pèpè' pèrcan. Ètanya'aghi, "Arapa, Bâ, mè' èsokkori, Bâ?" Nyambit, Bâ, "Jhâ', rèng binè' mon èlongnga pèrcan, jhâ', pangaro, Jhâ'." "Pangaro dâ' remma, Bâ?" "Abit sè matèya, Jhâ'." "Bâ, binè' engkakè, Jhâ', towa'an bân engko', Jhâ'. Kèng ta' lem matè polana èlongnga pèrcan." "Arapa mon pèrcan, Bâ?" "Èlong mon pèrcan, jhâ', Cong. Lobângnga nè'-kènè', dhâddhi mon anyabâ serra' ghân dhiddhi'." Dhing nè'-binè' èraghâ kabbhi èlongnga ghi'. Raghâ, Bu'. Padâ-padâ lanjhâng omorra bân sampèyan ghu'-lagghu'. Mandhâr bi' Allah èpadhâddhi ahli maca shalawat. Amin. Apapun masalahnya, shalawat adalah kunci dari setiap permasalahan. "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bi hamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsira." Pabânnya' ngatorraghi shalawat dâ' Ghustè Kanjeng, "Fa innallaha ya'tika bil faraj." Allah bhâkal madhâteng ka sampèyan kaleggâ'ân, kasamporna'an, kaodhi'ân sè langkong saè, sè penting bânnya' maos. Para bapak, para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, saya dulu waktu mondok, ghi' kènè', ghi' omor 10 taon, ghulâ nèka kalahiran taon 90, dhâddhi mangkèn omor 14 taon. Apa cè' ènger apa, Bu'? Ghulâ ketika mondhuk sareng salah satu kèyaè èjhâsa, "Cong, kakè mon terro soghiyâ, Cong, bân arè maca shalawat 1000. Mon kakè maca shalawat 1000 bân arè, ta' soghi budiyân, ongghâi engko' ka roma. Mon engko' matè, thok-patthok ka kobhurân, ondhu engko'." Jhâ' rèng terro soghiyâ ghulâ maca bân arè ka'dinto. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi, maca shalawat nèka sè langkong saè bâri' lafat sayyidi, ngghi. Meskipun Kanjeng Nabi Muhammad sè ngajhâri adâ' lafat sayyidi. Mangkèn orèng bâdâ sè adhâbuwâghi bid'ah, bâdâ sè adhâbuwâghi talèmbâs, bâdâ sè ngoca' kafir, mè' cè' sarana ghâllu. Sayyidi nèka artèna Ghustè. Imam Romli adhâbu, "Wa yanbaghi lil musalli 'alan nabi an ya'tiya bi lafdhis siyadah." Orèng nèka mon maca shalawat Kanjeng Nabi sè langkong samporna bân langkong saè, tambâi lafat sayyid kapangkadhân. Èberri'in langkong saè, ta' èberri' ta' kalèro sampèyan. Kèng jhâ' aro kalèrowaghi sè aberri' sayyidi. Mangkèn bâdâ sè ngoca'aghi bid'ah, bâdâ sè ngoca'aghi kafir. Polana Kanjeng Nabi ca'èpon lambâ' ta' ngajhâri. Mè' cè' sarana ghâllu sè ngoca' kafir. Jhâ' ngoca' sayyid nèka ngalem ka Kanjeng Nabi, ngalem Kanjeng Nabi èkabâlâ kafir. Jhâ' ghulâ tokang ceramah, ta' onèng ponapa, adâ' hubunganna bân kalowargana Kanjeng Nabi, tor kadhâng sè èalem dâgâ arampè pètto'. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim, Al-Mukarram, Al-Fadil, Al-Menna, Alkohol, Al-Sail. Karo tokang ceramah. Ta' topappa'an ta' kaè' lèkènè karo calèpèr bâriyâ. Sè èalem dâgâ pè-tampè Kanjeng Nabi èberri' sayyidi ngoca' kafir mè' cè' sarana ghâllu. Bânnè rèng Palengnga'an, bânnè rèng Bhângkalan. Mandhâr bi' Allah ta' sampè'a ka Palengnga'an, Allahumma. Dhâddhi ghulâ bân arè lambâ' nèka maca shalawat 1000. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Arapa? Polana ijazah èkasoghi, macet tok. Jhâ' terro soghi yâ ghulâ. Alhamdulillah, dân ghulâ mangkèn ngakan ta' malarat, Ka'. Jhâ' rèngan colo' ta' bi' mor-komor, ghi. Ta' darah tinggi, ghellâ' pas èberri' ko' embi' bân ko' sapè. Pas èparèksana sareng Abdul Ghafur. Ta' darah tinggi, Kèyaè. Bhunten. Tèngghi dâ' remma jhâ' orèng ta' ghenna' tos 50 ghulâ. Mon pas dârâna tèngghi, ngonca' ka di attas nèngghi. Ontong dhâddhi rèng kènè' sanèka, Bu', nèngghi. Ta' toman darah tèngghi. Dân ghulâ nèka è compo' lo' nemmen padi. Dân ghulâ ta' andi' bherrâs bânnya', kèng maghi bherrâs dhi' ghulâ dhiddhi', ta' toman lowang. Arapa? Ghulâ ngakan lè-ngallè tho. Bâri' ghi' lagghu, ghulâ ngakan è ka'emma, ghulâ ngakan è dhaèra Banyuwates, dhaèra Talaga. Lem-malem ngallè dâ' kamendhemman Sampang ghun bârâ'. Malemma ngallè ka Talango, Songennep, nyabbrâng tasè'. Ghellâ' ghi' lagghu ngakan è Teloko. Lem-malem ghi' bhuru ngakan ka kanto. Èngghi, bân arè ngakan lè-ngallè tho. Alhamdulillah, barokana shalawat, dhiddhi' bherrâssa, dhiddhi' padina, kèng ngakan lè-ngallè. Barokana shalawat sè è roma ta' toman lowang, Ka'. Pabânnya' maca shalawat, Bu'. Pas ngakan lè-ngallè dâ' iyâ. Ghi' lagghu ngakan lengnga'an pasar. Lem-malem ngallè ka Blumbungan. Sèng malemma, entar ka Sarto Bintang rowa. Ollè samènggu, bitong otangnga bârâmpa jâ. Bhunten, bânnè pas kodhu sanèka maksoddhâ, Bu. Bânnè pas kodhu sanèka. Tor kadhâng dhunnya pagghun ghulâ bân sampèyan èberri' sehat bi' Allah. Nèka tamaso' rezeki, karna rezeki nèka kullu ma yanfa'uka. Setiap sè amanfaat ka sampèyan nèka rezeki dâri Allah Subhanahu. Makè ghulâ bânnè pas ngakan ètto', mon kadhung ta' kalèro, kaonjhângan samalem du kalè, haram ta' ngakan sakalè, Ka'. Pangajiân sè partama apidato. Kapan dâteng apidato, toron pan èberri'na ngakan, tuan rumah kapan makalowar nasè', panitia, "Ta' osa, ta' osa. Ustad aghâr ngallèya, ta' kèra adântè'." Anganga la. Ngallè ka pangajiân sè nomer duwâ', la ètè'-dântè' langsung aceramah, toron kol 12 malem. Kapan molèya, di dâlem bâdâ ngèbâ talam, panitia ngoca' polè, "Bhubâr, Ustad ta' kèra adhâ'âr malem, èko. Ustad allèyan marè adhâ'âr è pangajiân sè adâ'ân, èko." Iyâ, mon atè apèsowan, pappa'an jhâ' kang matokang jhâ' ghulâ. Orèng ghi' ta' ngakan sakalè. È, jhâ' ghulâ tamoy, Ka'. Ta' ca'-ngoca', molè jhâ' dhing lapar, abâcco è lem mobil ngakana berkat ghulâ. Kapan marè abâcco tanang pamaso' ka lem berkat, alhamdulillah, teppa' ka bherrâs bânnya' lettè, Bu'. Abâ' jhâ' akopa' ghulâ akandhâ mellas nèka. Teppa' karè ngapa dinna' jhâ' bâ èko. Alhamdulillah, kèyaè kanto ghi' bhuru pangartèyan, langsung èpangakan dân ghulâ, Ma'. Dhâddhi mangkèn ghulâ ta' kèr-pèkkèran èngghi. Kèng mon èberri' ngakan polè, bhunga dhâggi'. Hah? Terro kadhâng ngakan èberri' ngakan ètto' berkat ampo tasalèp. Èngghi la biyasa nè. Pangajiân sè partama langsung èberri' ngakan. Ngakan ghulâ pidato, pidato. Ngallè pangajiân sè nomer duwâ'. Dâpa' ka pangajiân sè nomer duwâ' bâdâ kèyaè sè apidato sè adâ'ân ghi' ta' toron. Langsung ka langghâr èberri' ngakan. Alhamdulillah. Mon la kadhung bhâjjhrâ ngakan du kalè sakejjhâ' jhâ' ghulâ. Molèna ceramah, pas bâdâ bâkkèla tuan rumah di-budi ngèbâ berkat èghibâ ka kendaraan ghulâ. Noro'-noro' bunte' è budi ghulâ. Kapan masanga berkat ka kendaraan, èkatèlaè kendaraan bâdâ berkat, pas ngoca', "Eh, marè èberri' berkat, dâ'." Bânnè marè èberri' berkat di pangajiân sè adâ'ân, rèya. Sèttong ju'-toju' bâdâ orèng pas ngoca', "Porop-porop bhâi mèndhâ rajâ'ân sè ètegghu'." Sè ètegghu' èsabâ', sè è dâlem èkala', Ka'. Ajâ makè la saarè samalem kaonjhângan pa' kalè mon pas adâ' ètto' lèttong berkat ka roma engko'. Bânnè, Bu', ghulâ bânnè masalah kèng berkat. Ghâbây napa jhâ' berkat ghulâ ollè bân arè è compo'? Bânnè masalah berkat. Kèng mon ghulâ kanè'-binè' amèt pangajiân pa' kalè, pas berkat ollè nèttong nyangghu abinè polè. Polana è Bhângkalan jhâ' osom kèyaè abinè duwâ', iyâ è Mekkasân ta' osom. Ta' osom mèlo kabâlâ. Kan è Mekkasân nèka tadâ' kalèbun abinè duwâ', tadâ' adâ' kabhâr èngghi. Kèyaè abinè duwâ' adâ', adâ' rèng tao. Mangkana tong kabbhi kèyaè nèka. Jhâ' sampèyan sè onèng karo tong, oke. Mon è Bhângkalan, mon è Mekkasân nèka kan kalompo' kèyaè-kèyaè takwa. Tako' ka sè towa. Mon Bhângkalan jhâ' rèngan kèyaè la tawakkal, tako' ka sè towa kèng maburu akal, yâ. Bhunten, Kè, saporana, Kèyaè. Aghâjâ'-aghâjâ' nèka hanya kopi-api nèka. Mandhâr bi' Allah padâ'â ahli maos shalawat. Amin. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Lah, dan juga dengan shalawat ini kaulâ ajunan bhâkal maso' dâ' sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya nanti di hari kiamat, kaulâ ajunan sebagai khairu ummah, sebagai umat Nabi Muhammad, ketika apolong sareng umat-umat Nabi laèn, kaulâ ajunan èpangghi sareng Nabi Muhammad kalabân duwâ' hal. Sè kamma sè ommatta Kanjeng Nabi, sè kamma sè ommatta Nabi Adam, sè kamma sè ommatta Nabi Nuh. Ommat Nabi Muhammad èpangghi bi' Kanjeng Nabi kalabân duwâ'. Sè partama, "Bi sholatikum," kalabân shalawat ajunan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Mon bânnya' masalawat, maka sampèyan èpangghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', biwudu'ikum, kalabân wudu sampèyan kabbhi, ghurril muhajjalin, kalabân kabâdâ'ân sinar mencorong, tèra'. Mangkana wudu nèka pasamporna, ngghi. Apa-napa sebab? Dâri wudu sampèyan, min atharil wudu, dâri lampat-lampatta wudu Kanjeng Nabi kennal dâ' kaulâ panjhennengngan. Mangkana wudu nèka pasaè, pasamporna. Mangkana orèng wudu nèka bi' sètan yèn tarèma lè ta' bhâghus, Ka'. Èngghi napa èngghi? Bâdâ sètan khusus sè ajâgâ wudu nèka. Pasèra? Walhan nyamana. Mangkana sampèyan, Bu, mon tengnga malem kol 3 atahajjud, maso' ka lem jeddhing, pas bâdâ orèngnga, dhuli tanya'aghi, "Kakè Walhan, Ka', yu?" Pola teppa' ka mattowana ghâdhuk bân candheng cèthagghâ jâ. Orèng mon teppa'na Walhan nèka awudu pas ta' samporna. Satengnga jam pas karo kèng aèng èghâlui bân candheng. Nawai. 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 Allah, nawai. Nawai. Ajâ molaè dâri jeddhing nawai ka langghâr cekka' jâ. Usolli, usolli, affar, affar. Allah, Allah, Allahu Akbar. Ca'na sètanna è atè. Ta' essa, Ka'. Asyhadu an la ilaha illallah, usolli. Allah, asyhadu an la ilaha illallah, usolli affar, affardal maghrib, maghrib. Allah, Allahu Akbar. Ca'na sètanna, pagghun ta' essa, Ka'. Asyhadu an la ilaha illallah, Allah, Allah, la haula wala quwwata illa billah. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, malikin nas, malikin nas, malikin nas. Allah, Allah, Allahu Akbar. Adzan, ya. Ajâ mon sampè' 14 harokat pèttong alif pakè bhâjângnga bhâtal. Adâ' imam qurra sè molya'aghi lanjhângnga padâ bân ka'iyâ. Mangkana ca'èpon ulama, tarkul ihtiyat. Al-ihtiyat, tarkul ihtiyat lil waswasah. Mon bâdâ orèng waswas, ta' osa tè-ngatè. Ta' osa bahas essa ta' essa. La apa ca'na Allah Ta'ala, ghi. Sè pentèng la takbir, Allahu Akbar. Mangkana labân atè, Ka'. Allahu Akbar. Ta' essa, Ka'. Ta' essa, contong ajâ ta' essa. Bânnè bân colo' labân bân atè, Ka'. Labân bân colo' bhâtal bhâjâng. Paham, ghi? Jelas? Essa ta' essa la apa ca'na Allah. Yang biyasana waswas nèka sè bisa waswas biyasana sè ngampo waswas. Mon ta' santrè, ustad, bhindhârâ, kèyaè. Empa' rè sampo waswas, Ka'. Ghulâ bân sampèyan aman, Ka'. Aman, Bu'. Grup è attas nèka sampo waswas. Anapa? Sè bâdâ è attas nèka bhâjângnga polana paraddhu ka Allah. Santrè, ustad, bhindhârâ, kèyaè polana paraddhu ka Allah. Mangkana bi' sètan èentarè ma'lè ta' paraddhu. Mon ghulâ bân sampèyan ghi' bâdung-tèdungan bi' sètan. Torot kana' apa mèkkèr bhâko marèna, jeng. Mator ka Allah bâdâ salamet. Amin. Dâri wudu' jennengngan nanti Rasulullah kennal. Dâri pamaosan shalawat sampèyan Rasulullah kennal. Pramèla dâri ka'dinto. Pabânnya' maos shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, malem mangkèn kaulâ ajunan hadir ka'dinto bersama Majelis Nurul Huda. Mudah-mudahan majelis ka'dinto dhâddhi lanjhârân kaulâ ajunan semma' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma, Allahumma. Mon tong-sèttong, Bu', ghulâ bân sampèyan maca shalawat, bânnè kèng ta' bhâghus. Maca shalawat è compo', bânnè kèng ta' saè, saè jhâ' shalawat. Kèng langkong saè sè along-polong kadhi nèka, nè. Qamarun, qamarun, qamarun sidnan nabi, qamaru. Jhâ' tabbhu, Pak. Tako' bi' orèng nyaku ghi' ta' amolaè pangajiânna dhâggi'. Ya, dhiyâghi, ya. Arapa sabâb? Ketika akalompo' maca shalawat kaulâ bân panjhennengngan, maka umpama dâri sè hadir, panjhennengngan bâdâ qalbin ghafil, ta' khoso', sehingga coma ollè 10 ghânjhârân otabâ 10 shalawat, kèng è dhing sampèyan bâdâ sè khoso', sehingga bi' Allah langsung èparèngè bâlessan sowarghâ. Sè ta' khoso' sè coma ollè 10 ghânjhârân otabâ 10 shalawat dâri Allah, kor apolong bân orèng sè khoso' sè langsung èbâles sowarghâ. Sampèyan sè ta' khoso' nèka pas langsung noro' sowarghâ kèya, ta' osa ètanya'aghi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pao sèttong mon cèlo' èjhuwâl ta' paju, Ka'. Kèng mon sè cèlo' èpapolong bân sè manès ghâlem essak, noro' ka Sorbhâjâ makè cèlo'. Nèka nè sè hadir nè, èabâssaghi, bânnya' sè cèlo' ènggi. Tamaso' sè neggu' mik rè palèng cèlo', jhâ' matta ghi' narèya. Jhâ' ghi' ngodâ, mon sè è bâbâ kan bâdâ sè meddhân, bâdâ sè massa', bâdâ sè burbur, bâdâ sè karè pelloka rowa, dhâddhi. Kèng mon la apolong kadhi nèka, ta' èbahas cèlo' ta' cèlo', ta' èbahas jhubâ' ta' jhubâ', sèttong sè khoso', padahal sè khoso' kaè Rofi'uddin ètto'. Saènè noro' ghunte' ka sowarghâ kabbhi, Allahumma. Kèng ngampong sampèyan nèka barokana jalsah, barokana majlis. Mangkana kèyaè arapa mè' parlo abâdâ'aghi majlis dzikir dan sholawat, mè' ta' la adzikir ro' ko-bungkona. Mala lambâ' bâdâ sè ngoca', "Napa ghi' adzikir karo' nè-tanèyan, karo' lapangan, amèkan, jhâ' Allah ta' tengngel." Bânnè masalah urusan ka'dinto. Ketika dilakukan berjamaah, maka fadilana laèn. Jhâ' rong ta' la rowa abhâjâng bi'-dhibi'ân bhâi orèng. Ngghi napa ngghi? Kenapa kok harus bersama? Jhâ' mangkana kadhibi' Allah onèng. Laèn ketika kadhibi' bân areng-bhâreng nèka lebbi semma' ètarèma sareng Allah ketika èkalakowa areng-bhâreng ketika ka'dinto. Mandhâr kaulâ bân sampèyan ketika sudah maso' jalsah, maso' majlis Nurul Huda, dâri dhunnya ka akhèrat pagghun abhârengnga majlis ka sowarghâna Allah. Amin. Allahumma. Mandhâr èghibâ'â. Ènte' ghâllu, Buk. Kita ètemmo jhâ' ghibâ apa, la kala amin. Mandhâr èghibâ bi' Kanjeng Nabi ka sowarghâna Allah. Amin. Pon, kaulâ ajunan noro' majlis Nurul Huda bingkèngan. Amin. Dan kaulâ ngamponga, dan kaulâ kèng ngamponga. Dan kaulâ pernah hadir ka kanto, meskipun kèng èonjhâng, meskipun dan kaulâ ta' mungkin hadir bân malem ka acara ka'dinto. Kèng polana dan kaulâ toman hadir, kèng ngamponga mandhâr padâ noro' salamet padâ bân sampèyan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Bân dan kaulâ yakin, seyakin-yakinnya, majelis dzikir dan sholawat Nurul Huda sadhâjâ sè hadir nèka budiyân bhâkal dhâddhi ahli sowarghâna Allah. Amin. Sadhâjâ bhâkal èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Sadhâjâ bhâkal dhâddhi orèng salamet è ajunan Allah. Amin. Pramèla dâri ka'dinto, kaulâ sareng ajunan bânnya' dhusa, kaulâ sareng ajunan bânnya' kama'siyatan, bânnya' kalopotan. Kèng mon bânnya' apol-kompol bân orèng saè, maos shalawat, adzikir ka Allah, maka langsung maso' rombongan ka sowarghâ. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Orèng nèka maso' sowarghâ bânnè ghântong sèttong, tapè kalabân kalompo' masing-masing. Kalompo' napa? Nurul Huda maso'. Insyaallah ajunan bhâkal maso' ka sowarghâ kabbhi. Allahumma. Pon, nèka sè partama. Kalabân shalawat, kaulâ ajunan ngarep syafaat baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè nomer duwâ', kalabân kè'-nyalèkè' ka Bhuju' Lèsan, kalabân abâdâ'aghi acara haul Bhuju' Lèsan. Ompama kaulâ bân ajunan bingkèngan jhâu dâri Kanjeng Nabi, kaulâ bân sampèyan jhâu, maka mandhâr bi' bhuju' èghibâ'â ka sowarghâ. Allahumma. Apa-napa sabâb? Allah sè ajhânjhi dâlem Al-Qur'an, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum, alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Orèng-orèng sè iman ka Allah, pasèra? Bhuju' Lèsan nèka. Orèng-orèng sè paraddhu ka Allah, pasèra? Bhuju' Lèsan. Mè' pangghi jhâ' paraddhu. Bhuju' Lèsan nèka sèdhâna saos makompol orèng sè asa-pèsa. Sampèyan nèka asa-pèsa bâdâ è bengkona. Bhuju' ampon atèngghâl dhunnya, sampèyan akompol kabbhi, padahal towan romana la sèdhâ. Kaulâ bân sampèyan odi'eng saos mapèsa orèng sè along-polong. Bhuju' bilâ sè ngonjhâng sampèyan, mè' hadir kabbhi mangkèn. Sampè' majelis shalawat hadir ka kanto kèng marghâ bhuju'. Èngghi napa èngghi? Bilâ sè ngonjhâng, jhâ' nèka la sèdhâ, mè' hadir kabbhi. Mè' mailul qulub ilaih. Atè kaulâ bân sampèyan padâ lebur, padâ senneng entar, bânnya' karèpotan èdina'aghi. Kèng marghâna senneng dâ' ka bhuju' kaulâ ajunan. Sampè' majelis Nurul Huda entar ka kanto, kèng dhemmi kè'-nyalèkè' ka bhuju'. Apa-napa? Bhuju' paraddhu ka Allah, ta' ngonjhâng, hadir kabbhi sampèyan. Kaulâ bân sampèyan amolodhân è compo', ngonjhâng dhibi' ka tatangghâ, haram ana'na sè entar. Lebur aghâjâ. "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Makè manjheng poko' ollè berkat. Paraddhu ka Allah. Mangkana nèka pas ènyamaè bhuju'. Ngapa bhuju' jiyâ? Ghi' ta' sobbhu la toju'. Rèng lambâ' kan sanèka. Arapa ènyamaè rokat? Terro kèng ta' angkat, sombhângan èkambhuli pas angkat. Arapa ènyamaè bellija? Polana marè èbelli èpajhâjhâ. Arapa mè' ènyamaè rajâng? Polana mon èangghuy ngara sè mononjhâng. Arapa mè' ènyamaè landhu'? Akellan sè monondhu'. Mè' ènyamaè jhârângkong? Kadhâng ajhârângghâ', kadhâng ajhârukong. Mè' ènyamaè tongket? Kadhâng ètongtong, kadhâng ètekket. Ghu tao kakè, Bi'. È, ta' ghângkong jâ la patadâ', sebbit jâ la ènom dâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâh, ènyamaè bhuju', ghi' ta' sobbhu la to. Kèng nèka sè padâ rèya, Ka'. Ghi' ta' sobbhu la padâ ngèdhing. Pèlak mon nè' binè'. Ta' ènggi, Bu? Ghi' lo' atarèm è masjid, ghi' ngajhi. La ngèdhing. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Shalatu wassalamu alaik ya basyiral huda, ya Rasulullah. Ya man asra bikal muhaiminu lailan, nilta ma nilta wal anamu niyamu. Nèka bisa tantar nyangghu sobbhu, nèka. Sallallahu alaihi wa ala alika. Bâdâ napa bhunten? Ngèdhing ta' ngèdhing sampèyan, Bu? Pèlak, Ka'. Terros ka dâpor. Jhâ' ghellâ', Bu, kobâ ghân lagghu', Bu. Marèna dâri dâpor, pas ka jeddhing. Haramma kemmè bâriyâ, tè. Marèna dâri jeddhing, pas po-sapo èsarè tanèyan èpabersè, ampèr rèng kessè ka dâpor, tana ara-kora, rambing tor potrè bâk-kabâk. Arè katon sè togel, pas dhong-tèngèdhong abhâjâng sobbhu. Jhâ' ghellâ' obâ ghân lagghu'. Sampèyan mon ngèdhing, jâgâi mangat dulla, jâ, Bu. Jâgâ, Ka'. Jâgâi. Marè ratat èjâgâi du kalè kèng ta' ngèdhing, sè nyâgâi lemmes ghâllu. Rèng lakè' nèka lako, sara saarè. Dhâddhi mon nyâgâi pakajâ. Senta' sokona dâ' ibu. Mon senta' sokona pagghun ta' ngèdhing ka dâpor ngandellaghi aèng messa. Apa bânnè sèrang biyâghi kopi, Bu? Adhu, pateppa' karèng apa dinna' rèya? Adhu, tè-ngatè sampèyan, Ka'. Ontong ta' abinè dinna' engko'. Jhâ' rèng nyâgâi rèng lakè' pas karo sarong sè èghurdhut. Jâgâ, Ka', jâgâ. Yâ, jâgâ ongghu. Ajâ mon la jâgâ jâ bânnè asolat, ngajâgâ silat marèna. Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Duwâ' raka'at fajr lebbi bhâghus dhâri dhunnya bân saèssèna. Ghi' bânnè sobbhuna. Pas sè lakè' èjhâk asolat berjemaah, 27 dârâjhât, pas ètambâi asiwak, ètèkel 70. Mon pas abhâjâng sampèyan lèma kalè aberjemaah, tiap sèttong bhâjâng ètèkel 10, 27 dârâjhât, ètambâi siwak 70. Bârâmpa ghânjhârânna? Pèttong dhibi' tako' salbut sè mètongnga ghulâ. Kèng mandhâr bi' Allah padâ ètarèma. Amin, Allahumma. Lha, mangkana dhâddhi bhuju'. Arapa? Ghi' ta' sobbhu la toju' ka Allah istiqomah. Ponapa sè èpènta lambâ'? Bhuju' nèka bânnè mènta jabatan, bânnè mènta dhunnya. Sè èrebbhu' ka Allah na' poto. Tako' kaulâ ajunan ta' dhâddhi orèng sè tako' ka Allah. Mangkana bhuju' nèka molja mongghu Allah Subhanahu. Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum. Orèng-orèng sè iman ka Allah, padâ bân bhuju' lèsan. Wattaba'athum dzurriyyatuhum, ètoro' bi' na' potona, potona. Bhuju' lambâ' abhâjâng sonnat. Abhâjâng sonnat. Bhuju' lambâ' ngajhi. Kaulâ bân sampèyan ngajhi. Alhamdulillah, mangkèn ta' patè osom ngajhi. Èngghi napa èngghi? Lambâ' ngajhi kabbhi orèng rèka. Rèng Madhurâ, kèng rèng Madhurâ lambâ' mon ngajhi karo korang anganga. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sè è Madhurâ korang anganga. Mon sè è Sorbhâjâ, talèmpas anganga ghâllu. Wajah kalu lillaki kantata. Kèng jhâ' co-koco makè dâ' iyâ dhâddhi bhuju' lambâ' jâ, Ka'. Kantata jâ dhâddhi bhuju'. Rèng lambâ' jâ jhâ' co-koco makè mangkèn mon po-seppo sè ngajhâk co-koco makè adzikir sala, èngghi. Atèna loros rèng lambâ' lo' padâ bi' rèng mangkèn. Èngghi. Makè adzikir, "Ilahi Rabbi anta maulana, subhanallah." Bannos, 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 bannos. Subhanallah wa bihamdihi daiman abadan. Alhamdulillah. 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 Alhamdulillah ya karim ala kulli ni'mah wa ni'matil islami wal iman. Allahu Akbar. Lobâr, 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 lobâr. Oh, rojhâk co-koco, ngghi. Sè bânnya' musibâ nèka bânnè lambâ' makè adzikir nga' nèka, mangkèn sè pas nèka musibâ sè cè' bânnya'. Èngghi napa èngghi? Sejarah mencatat dari Rasulullah sampai mangkèn ta' pernah bâdâ penyakit sè anyama Siti Corona. Baru di tahun 2020 ketika kabbhi padâ pasè adzikir. Aponapa sebab? Bânnya' ghâllu orèngnga pènter kèng ta' patè bhendher. Di mana itu? Di Bangkalan. Pamekasan, kaulâ embu' sè adâ'â. Kèng mandhâr padâ'â salamet, Allahumma. Sakèng dâri akhèrra zaman, sakèng dâri budhuna mangkèn, lambâ' kaulâ ghi' enga', taon sanga'-sanga' jâ lambâ' sè ngangghuy brungso' karo sapè asaka'. Tako' sapèna asaka' ngakan rebbhâ, brungso' ècolo'. Alhamdulillah, taon 2020 haram makè la kèya brungso'an kèya. Enjâ' ètemmo bi' sapè èsorak ngara tompes matana cong. Kadhi kan lambâ' engko' èbrungso', enga' jâ ressana tepegghâ na' yâ. Loh, saya tuh keliling Madura dari Bangkalan Sumenep itu kaulâ ta' toman lepas dari masker. Arapa? Mekkasân ta' patè ketat, Sumenep biyasa, Bangkalan biyasa, Sampang tos 50, Ka', mon ta' maskeran. Asadhiyâ è mobil duwâ' ghulâ. Mon dâpa' ka Sampang pas bâdâ majhâdhi', jhâr-ghâlânjhâr kalambhiyân konèng, ro. Nèng ghi' dhuli pasang dhi' ghulâ. Dhing sopir èpasang kèya. Dhi' ghulâ marè èpasang, dhing sopir èpasang, ghulâ pas atolè. Lebur enga' ngajhâri sapè asaka' cang ghulâ. Sakèng dhâri budhuna zaman, zamanna bhuju' lambâ' tadâ', Ka', èngghi napa èngghi? Mangkèn ghulâ bân sampèyan dihadapkan dengan zaman yang luar biasa. Mangkana mon ka rèng seppo nèka tè-ngatè. Makè la adhâbu sala la torot. Rèng seppo nèka angkatan salamet, ghulâ serrèng abâlâ è man-kamman. Mon la omor 80 ka attas nèka la dhusa tadâ'. HP ta' andi', WA ta' ngartè, Facebook ta' tao. Kalèbun ater pèssè. Kè Bahri nè, thank you, Kè Bahri. Kè Saiful Bahri ater pèssè. "Ya', Ba, pèssè, Ba." "Dhâri simma, Jo?" "Arè sombhângan dhâri corona, Ba." "Alhamdulillah, èdu'aaghina mandhâr lanjhâng omor corona." Allah, marè PSBB mangkèn ghi' sampè' Januari ku dhâggu' nè. Kèng toro' jhâ' co-koco, ghi. Jhâ' co-koco. Toro' saos. "Walladzina amanu," orèng-orèng sè iman ka Allah. Salah satunya bhuju' lèsan. "Wattaba'athum dzurriyyatuhum," bi' na' potona ètoro'. Bhuju' lambâ' adzikir, adzikir. Bhuju' lambâ' ngajhi, ngajhi. Bhuju' lambâ' apasa, apasa. Bhuju' lambâ' sodako, ètoro' asodako. Kèng èbunto'è sareng Allah. Sè noro' bunte' bi imanin, kalabân iman. Asodako, bânnè kèng terro èalemma orèng. Asodako, kèng abâ' nèndhâ kalakowanna bhuju' atoro' parèntana Allah kalabân iman ka Allah. Apasa, apasa bânnè kèng terro èalemma orèng. Abhâjâng, bânnè untuk panèyana makhluk, kèng demi Allah, bi imanin, kabbhi èkoyiti kalabân bi imanin, kalabân iman. Mola noro' lalampana orèng sè iman ka Allah akadhi bhuju', ètoro' bi imanin kalabân iman. Dhâddhi napa janjina Allah? "Alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Alhaqna, maka sampèyan nè, sè hadir nè, na' potona bhuju' lèsan, sampèyan sè noro' bunte' lalakonna bhuju', "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Maka bâgiyân na' potona nèka èpangampong sowarghâna bhuju'. Sampèyan aslina ta' dâpa' dârâjhâddhâ maso' sowarghâ. Ghânjhârânna sampèyan ta' bisa mamaso' sowarghâ. Dhusana sampèyan bânnya'. Kèng marghâ noro' bângatowa-bângatowa sè iman ka Allah, ètoro' lakona kalabân iman. "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Sampèyan èpangampong sowarghâna bhuju'. "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Kèng bhuju' lèsan makè èampongè orèng sè nya'-bânnya', ta' dhiddhi' èlè ta' korang ghânjhârânna. Amin, Allahumma. Allah sè adhâbu rèya. Allah sè adhâbu dâlem Al-Qur'an, kor toro' bângaseppo. Mon karo ngako na' potona bhuju' makè Kholil Yasin bisa ngako na' potona bhuju' lèsan, tapè bâ'eng jâ bhuju' lèsan bisa ngako jâ' sampèyan na' potona. Ta' kabbhi bisa orèng. Mangkana alhamdulillah, sampèyan andi' bhuju' parlo ka Allah. Bân ta' onto rè-entarè kènga'è, ta' osa rajâ kadhi nèka. Mokoddaman maca'aghi Qur'an, mampu 30, 30 orèng. 50, 50 orèng ta' osa rajâ, kèng ma'lè ta' pegghâ' ka bhuju', ma'lè bâdâ hubungan. Bhuju' belum tentu bhuto ka du'ana sampèyan, kèng tako' ghulâ bân sampèyan sè bhuto partolonganna bhuju' è ajunan Allah Subhanahu. Sènga' sambungan nèka jâgâ, mandhâr ghulâ bân sampèyan budiyân èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Amin. Ompama jhâu bân Kanjeng Nabi, mandhâr èghibâ bi' bhuju' ka sowarghâ. Amin. Karna ghulâ bân sampèyan mon ngandhellaghi ibadah dhibi', belum tentu ibadah kaulâ bân panjhennengngan bisa ngèbâ ka sowarghâna Allah. Kaulâ bân sampèyan dhusa terlalu bânnya', ibadah terlalu ènthèng, bahkan ka Allah terkadang bâkto kèng èberri' rè-karè. Kèng mon akatèng ka orèng salamet, akatèng ka orèng sè bhâghus, ghulâ bân sampèyan insyaallah bhâghus. Serrèng ghulâ ngabâlâ è man-ka'emman, bânnè karo aghâbây SIM, makè maso' sowarghâ mon andi' rèng dâlem ghâmpang, Bu. Yâ. Bisa lèbât budi. Sèra rèng dâlem, bhuju' jâ. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan kabhuju' mangkèn pakennal kalabân cara lakona toro' bunte', kalabân cara ghulâ bân sampèyan noro' lakona bhuju' sajjhâ meppas na'. Apa, Bu? Korang. Mon ngonjhâng polè arapa? Ghânèka pangondhângnga ghi' bâdân. Tinggal hubungan Kè Ghafur sampèyan. Ghulâ nèka bân arè, Ka'. Berangkat kol 6 sampè' kol 2. Lagghu' ghi' lagghu' berangkat sampè' kol 2 malem. Ghi' lagghu' berangkat, dâgghâ' tèdung ro' bil-mobil. Mangkana è roma ana' ghulâ abit sè andi' alè', Ka'. Pacè' tèghâna terros, terros, terros kakè, Bu. Pacè' padâna bân tang binè. Mon orèng patè' èbâghi toron. Iyâ, mon sè è bâbâ nyaman, nyaku ta' parlowan sè è attas, rèya. È attas dinna', Bu. Kaulâ asllina pidato nèka man-kamman tèngghu sampèyan neng YouTube, ta' toman manjheng. Ana mangkèn, amolja'aghi para kèyaè, majelis dzikir dan sholawat. Èsadhiyâi korsè kèng ta' toju' kaulâ. Apa-napa sabâb? Karna kaulâ bân sampèyan wajib amolja'aghi para ulama-ulama Allah. Mon kodiyum kadhibi', ta' toman manjheng kaulâ. Karna kaulâ kecelakaan taon 2004, dhâddhi kaulâ manjheng abit nèka ta' kowat. Lo' bisa kaulâ manjheng abit, toju' abit, ta' kowat. Kèng mon pang-tepangan abit, mangkè samana. Mangkèn sajjhâm kaulâ manjheng kèng amolja'aghi majelis dzikir dan sholawat, tor jhughân ghuru, ghuru kaulâ ajunan. Mangkè bâdâ korsè ta' toju'. Dhâddhi dhigghâl sanaos kabâdâ'ân ta' patè samporna otabâ korang, nyo'ona ècokoppaghi sajjhâm dhimèn. Ta' ènggi? Ghi, soal korang ghâmpang ghu'-lagghu'. Kè Abdul Ghafur ghi' bâdâ. Menyang monè. Ongghuwân, Bu. Mon terro sampèyan nèka terro tobu' kèng ta' osa ngonjhâng ka manto. Èsimpollaghina, ngghi. Kaulâ sareng ajunan ketika bâdâ è ajunan Allah bingkèngan, manossa nèka, dhâbuna Kanjeng Nabi, tadâ' orèng maso' sowarghâ kalabân ibadah, kecuali kalabân rahmatta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer dua, napa sè èandhellaghina kaulâ bân sampèyan? Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan pabânnya'è dhusana, pabânnya' kakalerowanna, kèng mon bi' Kanjeng Nabi èghibâ, kaulâ bân sampèyan pastè maso' sowarghâ. Amin. Carana dâ' remma bi' Kanjeng Nabi èghibâ, pabânnya' maca sholawat. Carana dâ' remma maca sholawat, kadhi mangkèn nèka. Mon maca sholawat kadhibi' belum tentu maca. Belum tentu kaulâ bân sampèyan adzikir, kèng mon la areng-bhâreng kadhi ghellâ', è bâbâ aongghu kabbhi. Mandhâr bi' Allah ètarèma. Amin. Sè nomer dua, napa sè èandhellaghina è akhèrat? Bângaseppo, bângaseppo. Para bhuju' salah satunya. Mandhâr kaulâ bân sampèyan kèngèng rahmatta Allah. Amin. Mandhâr èparèngana syafaat bi' Kanjeng Nabi. Amin. Bân mandhâr èghibâ bi' bhuju' ka sowarghâna Allah. Amin. Kor la tello' nèka èkaollè, sala sèttongnga saos, bi' lebbi ollè kabbhi, salamet kabbhi. Bân kaulâ yakin, ainul yakin, kaulâ yakin, haqqul yakin, sè hadir nèka ahli sowarghâ kabbhi. Mandhâr bi' Allah èpasalametta. Amin. Mandhâr bi' Allah kaulâ ajunan ta' èpatarassa'a norakana Allah. Amin. Sè hadir mandhâr tekka'a hajat. Na' potona ajunan solihin solihat. Mon bâdâ sè andi' masalah kalabân barokana sholawat, majlis dzikir Nurul Huda èangka' rowotta bi' Allah. Mon bâdâ sè andi' musibah-musibana èangka' bi' Allah. Mon bâdâ sè songkan èpabârâs songkanna kalabân barokana majlis sholawat. Mon bâdâ sè andi' otang èpalekkas majâr otangnga kalabân barokana majlis sholawat. Ajunan sadhâjâ mandhâr ghi' bisa adâpa' ka Mekkah Madinah. Mandhâr sadhâjâ sè hadir husnul khatimah. Ta' abâli ka Allah kecuali kalimat terakhir sè kalowar dhâbuwân la ilaha illallah. Amin. Allahumma ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, dâ' sadhâjâ para hadirin hadirat sè èmoljâ'aghi Allah. Manabi bâdâ sala, bâdâ kalèro, asli ombâr dâri kabudhuwân bân kaènthèngan. Nyo'on sapora, Ka', nyo'on sapora, Ka', ghi. Tako' bâdâ ca'-oca' dân ghulâ èangghep kasar, bahasa Bhângkalan ca'na ghulâ ta' napa ka sampèyan ompama kasar. Menurut dân ghulâ pantes, menurut panjhennengngan èangghep ta' pantes. Nyo'on sapora, tako' bâdâ oca' sè masakè', menyinggung, tadâ' niat masakè', tadâ' niat nyinggung. Jhâ' ghâjâ'ân buwâng, aslina ghulâ ta' saè, mau èdhâri ka èghâjâ'i, kèng mon ta' èghâjâ'in, èdina'aghi. Èngghi napa èngghi, aongghu' kabbhi dâi. Bânnè ngartè sè aongghu' ajhâilan. Dhâddhi tèghâl jhâ' ghâjâng bhuwâng sè tello' ghi' bhuru mandhâr cekka'. Amin. Dâ' para ghuru, para kèyaè, manabi bâdâ sala nyo'on palerressaghi. Kabudhuwân ombâr, kasala'an ombâr dâri kabudhuwân dân kaulâ. Manabi bâdâ bhendher asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân nyo'on sapora, dân kaulâ langsung menuju Bhângkalan, ta' dântè' sampè' marè. Apa-napa, kaulâ makè èberri' aèng, ta' èberri' kardus kupon dân kaulâ dhâddhi. Dhâddhi kaulâ ta' andi' arepan makè adântè' sampè' marè. Dhâddhi, nah, èngghi ca'èpon ghi' bhuru, mon èpanggil, dhâbuna Kè Abdul Ghafur, mon èpanggil ternyata ta' jâgâ, gagal. Bi' kaulâ kabâlâ, ta' bisa èghântè ghi' bi' kaulâ, ta' bisa, èkonggi tinggal molèya bhâi kaulâ. Kèng mandhâr bi' Allah, padâ tekka hajat kabbhi, amin. Mandhâr sè hadir ollèya kulkas kabbhi, amin. Amin, pakajâ, Bu. Pagghun sèttong sè ollè. Ta' kèra pas èberri' kabbhi kulkas, bangkrut panitiana rèya. Kèng mandhâr bi' Allah padâ tekka hajat, amin. Allahumma amin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.